Цӕгат Ирыстоны премьер Дзанайты Барис архайдта цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон рафысты фарстаты фӕдыл Уӕрӕсейы хицауады къамисы ӕмбырды. Видеобастдзинады фӕрцы йӕ амыдта фыццаг вице-премьер Андрей Белоусов. Федералон статистикӕйы паддзахадон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн рафысты бацархайдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фылдӕр хай. Уыдонӕн сӕ цыппӕрӕм хай онлайн хуызы. Уый фӕдыл онлайн рафыст адарддӕр кодтой 14 ноябры онг. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ис пайда кӕнӕн паддзахадон лӕггӕдты порталӕй дӕр. Уый арӕзт у цӕрджыты ӕнцойадӕн. Рафыстӕн Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ нормативон барадон бындур. Цӕстдарджытӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ ӕмӕ сӕм ис хъӕугӕ техникон ӕрмӕг дӕр. Ӕххуыс кӕнынц бархионтӕ дӕр, сты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы федералон статистикӕйы паддзахадон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны ис 690 000 цӕрӕджы бӕрц. Республикӕйы ныридӕгӕн рафысты бацархайдтой 436 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 59 мины спайда кодтой паддзахадон лӕггӕдты порталӕй.